Kiag xwb na. Nyuj dub yam na. Txawj kub yam nkaus na. Vim yog nws me zog lawm na. Me zog lawm tab sis yeej tsis yooj yim kiag na. Yog ko taw nqa hlo nqa hlo. Hnub, pob tw nqa hlo na yog. Tsis yooj yim kiag na, pob tw nqa hlo nqa hlo na. Kub lus zog txawj tag tag lawm, tus no mas, tus me tom no khub twg nws kuv yeej txawj na. Yeej me zog thiab, zog tsis tshua luaj nws twb tau khiav lawm. Tso nrau kiag na. Nrau kiag xwb na. Xav yuam xwb na. Nrau kiag na. Nyuj me ib yam na. Nws tseem nyas, tseem siab siab na. Sim siab na. Sim siab na. Nrau kiag na. Nco cuag twg. Vim yog nws nco them hwv. Ob niag txawj kub ib yam na. Khub no na. Khub no sib phim kawg na. Phim na, txawj ncaws ib yam nkaus na ob tug no na. Nrau xwb, nws tsa koj xwb, nws nrau. Nws tseem yuav nrau na, khub no na. Rau xwb na, khub no na. Nrau xwb na. Nrau kiag na, khub no na. Nyuj luaj ib yam nkaus na. Txawj ib yam nkaus na, khub no na. Khub no mas nrau xwb na, qhov yeej swb mas tsis tau paub na. Yeej yuav nrau xwb na, nws tseem xav tswv yim xwb na. Yeej yuav nrau xwb na. Niag tau tus ntxhiab ntawm na. Nws yeej paub tias yeej thiab swb nws yeej tsis paub na. Nrau kiag na. Kub ntev os. Tus no kub ntev. Nrau xwb na. Niag dawb no kub ntev heev os, yawg ntsia tas yeej ntshai. Daws luaj, daws luaj, daws luaj. Nyias saib nyias tuav.